Un cours en miracles, 154 chapitre 18.8. La disparition du rêve. 8. Le petit jardin. C'est seulement la conscience du corps qui fait que l'amour semble limité. Car le corps est une limite à l'amour. À son origine était la croyance en l'amour limité, et il fut fait afin de limiter l'illimité. Ne pense pas que cela soit une simple allégorie, car il fut fait pour te limiter, toi. Toi qui te vois au-dedans d'un corps, peux-tu te connaître en tant qu'idée? Tout ce que tu reconnais, tu l'identifies à l'extérieur, à quelque chose qui est en dehors. Tu ne peux même pas penser à Dieu sans un corps ou sans une forme quelconque que tu penses reconnaître. Le corps ne peut pas connaître. Et tant que tu limiteras ta conscience à ces sens minuscules, tu ne verras pas la grandeur qui t'entoure. Dieu ne peut pas venir dans un corps, pas plus que là tu ne peux te joindre à lui. Les limites à l'amour sembleront toujours le folklore et te garder à part de lui. Le corps est une minuscule clôture autour d'une petite partie d'une idée glorieuse et complète. Il trace un cercle, infiniment petit, autour d'un tout petit segment du ciel, détaché du tout, et proclame que au-dedans est ton royaume, où Dieu ne peut entrer. Au-dedans de ce royaume règne l'ego, et cruellement. Et pour défendre ce petit grain de poussière, il t'enjoint de te battre contre l'univers. Ce fragment de ton esprit en est une si minuscule partie que, si seulement tu pouvais apprécier le tout, tu verrais immédiatement qu'il est comme le plus petit rayon est au soleil, ou comme la plus petite ride à la surface de l'océan. Dans sa stupéfiante arrogance, ce minuscule rayon de soleil a décidé qu'il était le soleil, cette ride presque imperceptible se proclame océan. Songe comme elle est seule et effrayée, cette petite pensée, cette illusion infinitésimale, qui se tient à part contre l'univers. Le soleil devient l'ennemi du rayon de soleil, qu'il voudrait dévorer, et l'océan terrifie la petite ride et veut l'avaler. Or ni le soleil ni l'océan ne sont même conscients de toute cette étrange et insignifiante activité. Ils continuent simplement, inconscients qu'ils sont craints et haïs par un minuscule segment d'eux-mêmes. Même ce segment n'est pas perdu pour eux, car ils ne pourraient pas survivre à part d'eux. Et ce qu'ils pensent être ne change en aucune façon que son être est totalement dépendant d'eux. Toute son existence demeure encore en eux. Sans le soleil, le rayon disparaîtrait, la ride sans l'océan est inconcevable. Telle est l'étrange position dans laquelle semblent être ceux qui vivent dans un monde habité par des corps. Chaque corps semble loger un esprit séparé, une pensée déconnectée, vivant seule et nullement jointe à la pensée par laquelle elle fut créée. Chaque minuscule fragment semble être autonome, ayant besoin d'autrui pour certaines choses mais n'étant aucunement totalement dépendant de son unique créateur, ayant besoin du tout pour lui donner une quelconque signification, car par lui-même il ne signifie rien. Pas plus qu'il n'a la moindre vie à part et par lui-même. Comme le soleil et l'océan, ton soi continu, oublieux de ce que cette partie minuscule se considère comme toi. Elle ne manque pas, elle ne pourrait pas exister si elle était séparée, pas plus que le tout ne serait le tout sans elle. Elle n'est pas un royaume séparé, gouverné par une idée de séparation d'avec le reste. Il n'y a pas non plus de clôture qui l'entoure, l'empêchant de se joindre au reste et la gardant à part de son Créateur. Ce petit aspect n'est pas différent du tout, étant en continuité et ne faisant qu'un avec lui. Il ne mène pas de vie séparée, parce que sa vie est l'unité dans laquelle son être fut créé. Ce petit aspect clôturé, ne l'accepte pas comme étant toi-même. Le soleil et l'océan ne sont rien à côté de ce que tu es. Le rayon de soleil n'étincelle que dans la lumière du soleil, et la ride ne danse qu'en reposant sur l'océan. Or il n'y a ni dans le soleil ni dans l'océan la puissance qui repose en toi. Voudrais-tu rester au-dedans de ton minuscule royaume, triste roi, amer souverain de tout ce qu'il surveille, qui ne regarde rien et qui pourtant serait encore prêt à mourir pour le défendre? Ce petit soi n'est pas ton royaume. Bien au-dessus, le surplombant comme une arche et l'entourant d'amour, est le tout glorieux qui offre tout son bonheur et son contentement profond à chaque partie. Le petit aspect que tu penses avoir mis à part ne fait pas exception. L'amour ne connaît pas de corps, et s'étend vers tout ce qui fut créé pareil à lui. Son manque total de limite est sa signification.
Il donne de façon tout à fait impartiale et il n'englobe que pour préserver et garder complet ce qu'il voudrait donner. Dans ton minuscule royaume, tu as si peu. N'est-ce pas là, donc, que tu devrais appeler l'amour à entrer? Regarde le désert sec, stérile, brûlé et sans joie qui constitue ton petit royaume. Et rends-toi compte de la vie et de la joie que l'amour y apporterait d'où il vient, et où il retournerait avec toi. Derrière la barrière que tu as bâtie, la pensée de Dieu qui entoure ton petit royaume attend que tu la laisses entrer et rayonner sur le sol aride. Vois comme la vie jaillit partout. Le désert devient un jardin, vert, profond, tranquille, offrant le repos à ceux qui ont perdu leur chemin, et qui errent dans la poussière. Donne-leur un lieu de refuge, préparé pour eux par l'amour là où était un désert. Et tous ceux que tu accueilleras apporteront l'amour avec eux du ciel pour toi. Ils entrent un à un en ce saint lieu, mais ils n'en partiront pas seuls, comme ils sont venus. L'amour qu'ils ont apporté leur restera, comme il te restera. Et sous son influence bienfaisante, ton petit jardin prendra de l'expansion et attirera tous ceux qui ont soif d'eau vive mais sont trop lasses pour continuer seuls. Va et trouve-les, car c'est ton soi qui l'amène. Et conduis-le doucement à ton paisible jardin et reçois là leur bénédiction. Ainsi il grandira et s'étirera à travers le désert, de sorte qu'aucun petit royaume esselé ne reste fermé à l'amour, avec toi à l'intérieur. Alors tu te reconnaîtras toi-même et tu verras ton petit jardin doucement transformé en royaume des cieux, avec tout l'amour de son Créateur rayonnant sur lui. L'instant saint est ton invitation faite à l'amour à entrer en ton triste et morne royaume et à le transformer en un jardin de paix et d'accueil. La réponse de l'amour est inévitable. Il viendra parce que tu es venu sans le corps et n'as interposé aucune barrière qui fasse interférence avec son heureuse venue. Dans l'instant saint, tu ne demandes de l'amour que ce qu'il offre à chacun, ni plus ni moins. Comme tu demandes tout, tu le recevras. Et ton soi rayonnant soulèvera droit jusqu'au ciel le minuscule aspect que tu essayais de cacher au ciel. Aucune partie de l'amour ne fait appel au tout en vain. Aucun fils de Dieu ne reste en dehors de sa paternité. Tu peux être sûr de ceci, l'amour est entré dans ta relation particulière, et il y est entré pleinement à ta faible requête. Tu ne reconnais pas que l'amour est venu, parce que tu n'as pas encore lâché prise de toutes les barrières que tu as levées contre ton frère. Ni toi ni lui ne serez capables d'accueillir l'amour séparément. Tu ne pourrais pas plus connaître Dieu seul qu'il ne te connaît sans ton frère. Mais ensemble vous ne pourriez pas plus être inconscient de l'amour que l'amour ne pourrait ne pas vous connaître, ou manquer de se reconnaître en vous. Tu as atteint la fin d'un voyage très ancien sans t'être encore rendu compte qu'il était terminé. Tu es encore lasse et fourbu, et il semble que la poussière du désert te colle encore aux yeux et t'empêche de voir. Or celui que tu as accueilli est venu à toi, et voudrait t'accueillir. Il y a longtemps qu'il attend de te faire cet accueil. Reçois-le de lui maintenant, car il voudrait que tu le connaisses. Il n'y a plus qu'un petit mur de poussière qui se dresse encore entre toi et ton frère. Souffle à peine dessus, avec un rire joyeux, et il s'écroulera. Puis entre dans le jardin que l'amour a préparé pour vous deux.